Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan ta neli ahin pen ning kangsam kardom nangpachiriklo, kardom. Pini labangso video along nanglitum langpon-iklongji lake Ser Production ahin pen non puthot Karbi Don Amarjan Kimi kasonse pon-ikji do. Lasi labangso video along ilitum labangso video aputhak chethan pon-ik sinang. Lapen ke nanglitum komat amatsi Lunsepo Sonjit Ronghang alunjir karju ning chingsamik nai nailo comment section along pachini pon-ik tha. Tangte pini video pangcheng pon-iklonang. I can fly. Ser Production ahin pen kasonse ponji non Karbi Lun Amarjan Kimi amen lake Matching Asamina. Matching Asamina, nang rasena kangjang, nang kitapli kangjang, ne singve nang pangsang. Labangso alunjir kelun alunsepo amen lake nongnam chethangklong Karbi alunjir kelun theknei ase kejumenei alunsepo, Lunsepo Sonjit Ronghang. Labangso Lun Amarjan along cheparjan ponji abangphu abangphi atum aphan ilitum thek pon-iklongji lake nongnam chethangklong Karbi Lun Amarjan along cheparjan theknei abangphu abangphi atum akehai Prince Engleng lapen ke akehaipi Jivika Timungpi. Labangso Lun Amarjan cinematographer abangphu lake akehai Basistha Hanse. Labangso alunjir music director abangphu lake nongnam chethangklong music director akehai Horen Tokbi, alangli lake Bihai Studio pen. Labangso Lun Amarjan along direction abangphu lake akehai Jorson Bey, producer abangphi lake akehaipi Prima Teronpi. Ilitum kadokave sitame labangso Lun Amarjan prapjin pen Ser Production YouTube channel along lang pon-iklongji. Lasi nanglitum do-an sitame labangso YouTube channel along humri pon-ik tame. Video lang-ik mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ikra, lapuson thakthak a-video kelang pon-iklongverji aphan nelitum channel aphan kanghon pen subscribe pon pusi ning thelo. Tangte pini video kepu an-ikvetlo. Kardom.